Hola amigos, en el video de hoy les voy a enseñar a hacer slime casero. Un plato de unicel, un acetona y un bol o un taza para recoger. Comencemos con el proceso. Vamos a destrozar el plato de unicel. Son las 3 de la Viste cuando lo vi dije, tengo que hacerlo. buscándote amor. Y lo tenía que hacer. ¿Y tú qué estás pensando? Llegando aquí tomando. Vete ya de aquí. Y si nos quiere decir, No puedo irme sin un beso. Pero ya es muy tarde. No te quiero ver. Hago lo que y quieras. ya puse esto y aquí está el acetona negro Yo circular. no te lo creo. Que no Y aquí este ya se secó, pero debe estoy algo más cantando. Te estoy Y diciendo. comenzamos a ver el resultado. Bueno, el resultado ha sido este. Este slime se seca muy rápido. Así que sí les recomiendo esto. A mí yo tuve poquita acetona. Un ratito, déjate explico. Voy a echar otro pedacito más. Y esta vez sí lo vamos a grabar. Soy un maldito. Eso es lo que se hace. Necesito Se va desmenuzando cada Y vez si lo más. echas la acetona con lo que dedos, quieras. se lo desmenuza. Pero como ya se secó todo. que no tienes pena. Estoy cantando. Este ya se secó. Te estoy diciendo. A todos nos gusta este porque está más grandito. Y este es el resultado. Estoy cantando. Y si puedes hacer cualquier figurita y lo secas en el aire o en el sol, se seca y puedes verlo ya. Una de ellas. Saludos para Aileen, Vivi, Miss Polinesio, Alexandra Villegas, otro saludo para Eva de Metal, otro saludo para Bárbara Sofía y otro saludo para Dayana, otro saludo para Alondra, otro saludo para Kimberly, otro saludo para Yareli y otro saludo para ya, bueno, hasta próxima. Y Estoy cantando.